Jesus, du bisch mi bescht Fründ, wirsch es immer si. Nüt wird es Lilo. jemals ändre. Jesus, du bisch mi bescht Lilo. Fründ, wirsch es Hey. immer si. Lilo. Wow, hops, hast du mich jetzt erklüpft. Bis chli ruhig. Ich kann gar nicht in Ruhe Büchli anschauen. Aber hops, ich muss singen. Es vertätscht mich fast vor Freude. Weisst du noch in der Geschichte vorhin? Jesus hat gesagt, wenn wir nicht singen, dann singen die Steine. Mega komisch. Hast du schon mal einen Stein gesehen singen? Nein, die müssen ja nicht, weil ich singe. Jesus, du bist mein No, bester Freund, Lilo, du wirst es immer nervst. sein. Aber hops, es fängt mega Lieder für Gott zu singen und dazu ein bisschen das zu gumpen. Mach doch auch mit. Und dann schaue mit dir das Büchlein an. Jesus, du bist mein bester Freund, wirst es immer sein. Nichts wird es jemals ändern. Ah, so cool, hops. Jetzt habe ich Gott noch grad Danke gesagt für all das, was mir in den Sinn kam. Wie hast du das gemacht? Ich denke einfach so, wie wenn ich mit dir rede. Mit Jesus kann ich reden wie mit einem Freund. Ich sage ihm, dass ich ihn gerne habe, und sage ihm, merci für meine Familie, meine Kirche, mein Daheim, meine Freunde. Und sagst auch für mich merci? Ja, sicher, hops. Du bist, denk ich, mein bester Freund. Es fängt mit dir zu gumpen, zu blödeln und zu spielen. Und jetzt können wir mit dir Büchlein schauen. Yippie! Gott freut sich, wenn du ihm Danke siehst und ihm siehst, wie fest gern dass du ihn hast. Du kannst das mit lauter Stimme machen, kannst Lieder singen und gumpen oder du kannst es so ganz leise machen und so, dass es sonst niemand hört. Gott ist da und lässt dir immer zu. Du kannst Gott Danke sagen für alles. Er hat so fest Freude, wenn du zu ihm kommst.